Pegel. Hah? Di jauh ya? Di jauh. Langsung. Tembang semua ya isinya ya? Tembang semua. Ngoncer aja, Mang. Ngoncer. Biar penuh pelan-pelan.
Saya mah satu-satu aja dari tadi. Yang paling bawah. Ini anginnya udah kenceng, ngelempar spun belok mulu. Iya. Besok bawal. Kok nggak ada sekarang? Itu kabur ikannya. Ikannya kabur kemana? Makin ke tengah. Itu pada mati. Iya, udah capek tuh. Langsung mati. Ih, tompel, bombongan. Mana? Ini. Ini masukan saya.
Kecil-kecil. Ada 6 kali. Bukannya beronang. Kotrek, itu apa? Tompel. Tompel biasanya mau pakai kotrek. Ini ada udang nih. Dimasukin ke kotrekan. Kerapu, soplur, saya bawa soplur. Soplur kagak bawa. Ini ada saya. Oh, ada lagi. Tuh langsung di bawah tuh. Oh, iya. Ah, di bawah nyangkut. Ada ikannya tuh. Ada yang masih kelihatan. Ah, kena loh. Ikan apa ini? Oh, beronang. Ikan Beronang makan kotrekan. aneh. Mana orangnya? Beneran. Banyak beronangnya, Mang. Banyak ya. Banyak. Nyari kerang aja, Mang. Ada terang nggak? Bawa. Ngumpulin beronang lumayan. Beronang mah tarikannya mantap. Iya. Nah, di warung aja di Merah tuh. Apaan? Saya minggu lalu dapat banyak di situ. Beronang. Iya. Dari warung mancingnya. Itu ya. Nyari kerang dulu. Kurang dulu. Tapi kail kecilnya ada. Ada banyak kan. Nah, isi ya. Isi, Mang. Tuh. Ah, benang. Benang Mang Wahid. Kesengget. Tar. Mana ini? Terus. Oh, 2. Ya. Auto rilis. Balik lagi 1. Waduh. Mau dibawa nggak ikannya? Bawa nggak? Di bawah. Itu banyak vitaminnya tuh. Masa? Enak nggak sih? Digoreng? Iya. Saya belum pernah makan. Cobain goreng.
Tembang kenangan. Cuma ngejar ikan doang, ya mancing. Iya. Jaring mending kalau udah banyak tahu. Jangan. Oh, belum turun langsung. Langsung bos. Tuh. Itunya aja belum nyampe ke dasar timahnya, langsung disamber. Berasa. Yang penting iwan enak. Berapa ekor? Teruin ayo. 1 kayaknya. Wah. Oh, 2. Tembang kenangan. Timah aja belum nyampe ke dasar tadi, langsung samber. Nggak ada begal berarti ya. Wih. Strike juga, bener. Mantap. Di situ strike-nya. Mana? Dekat ya? Ternate ya? Air paling ukur ya. Tembang maning. Kan nggak ada gigi. Dia di bawah. Ini modelnya kayak tarpon ya? Mulutnya. Rasa ininya, karakternya kayak tarpon. Tadi dikirain tarpon.